Hello Mising réngam, nolum appíngém kumpasudung. Asha koru noluk appíng asal dupé, ngo sin asangil dung. Odokké silo ako ngo anu video ko nolum léngkanpé émna médung. Siloké longé so okokko ngonyingém kéla doyéji nolum léngkanyé, nolu appíng kala dubilang réngam. Dail, odokké sé éngé puli kídí, kangkanodak, éngé puli kídí sé dokan dokanodak, odokké sé yurubí adin dé, yurubí adin sém kangkanopé ngo alo haldi miyonna létubo, supak sé kerahiyém tílígla, tulangém pílígtubong, pokke dubong, supak ngo lígyébong. Sé lígpanam kídídém ngo ready dana létubong. Sébo hoise piyaj, odokké sé tage talat nohoru, ada, odokké sé tejpat, aborbo, odokké sébo hoise jira guri, odokké sébo hoise sof guri, sébo hoise jaluk guri, odokké sébo hoise paspuron, odokké sébo hoise mirchi, jolokia, sémbulum lígyé. Firstot ngo sé tejpat sém lígtobong. Odokké piyaj sob lígtobong. Odokké take talaga. Supak sé mosola kídí sém ngo lígdubong. Kintu sé jaluk guri sém na, sé jolokia guri sém ngo lédupé lígyé. Supak lígpoma. Baki appíngém lígdubong. Supak sé yurubí adin sém lígdubong. Sém kontakon dhakila poyé supak. Kontek pisot ako nolum léngkanyéku. Supak ngo dhakoni sém kupakla kapoyéku. Supak éngé sém lígkan kabo. Éngé puli puli. Odokké dail sém sin lígyébong. Kontek lo getpak da éngé puli kídí sé, supak ngo dhakila poyé kontekko. Ngo ako dhakoni sém kupakla kapoyéku. Supak ngo guna asiko ajjok pílígyé. Guna asi ngo jihetu gorom ailala dungola. Supak ngo pílígtak. Sém supak kontekko kupkumna lermílo jetpagoi. Dhakoni sém kupkumon lengko. Odokké supak sé akon souka so sin ngo kerahi apík tílígtu. So supak ngo Sé yobí sok, odokké ako sé sompa, sompa padubla létung, odokké sé okangém nan létung. Oka sém sin nanénla létubo. Sém oka sompa ké supak ngo kéyé, sém sin nolu kangkíto. Tulang kulik dubo. Tula sé pokikabong, supak ngo talak sém légiyébong. Piyaj kulibong. Odokké take talak sém légiyébong. Ada nohoru. Odokké paspuron airo ko lígdu. Odokké supak ngo sé yobí adin sém lígdubo. Sém supak konto:ko dhakil lépoyé. Sém supak ngo dhakoni sém kupakla kapoyé. Supak ngo sompa sém légiyébong. Kadolna sompa sém légiyébong. Supak ako konto:ko dhakil lépoyéku. Akon sém supak ngo kupsal kapoyéku. Kangkanopé jetkabong dail sé. Mane jetdubon na. Ngétsin kídí sé sin jetdubo. So supak guna sin raikot kulíkpoyéku. Antina démpé nom guna asi sém kulíkyém aiban daggona. Lomna usarakku. Aloko ajjoko líkyébu. Halodi ko sin ajjoko líktom dung. Supak sém aiyoko usamon lépoyé. Aiyo mane jennudopé kupol lépoyé. Sé akon sém sin supak ngo kupakgel kapoyéku. Aipé nampodu. Sém ajjoko supak ngo guna asi kulígola lépoyé. Mane besi sin kulíkma, ajjoko kulíkma. Jate nibok sompa sé lang yobí adin sé nibokké ajjoko kulík lépoyé. Supak ngo dhakil lépoyé. Sé akon sé odokké mojapé usaldung, kangkíto. Ngoluk usal duji. Aiyopé denmo poyé dail sém dai. Duta souka so ngo dukhon kerahi ko ngo tílíkgela silo onyong kedu. Nolum léngkantíl duyé. Supak ngo ako lékot sém supak la kaboyeku bhaji sém. Kompa sém na yudu. Supak ngo so jaluk gura, odokké mirchi, édémbím luyé. Yubé adíném kéyémílo, jalukém mélíkyémílo dobo bandai, asinga édém pinda. Jaluk ko ahulo ko mélíkyémílo aipé dobodak. Odokké supak ngo sém okang kírísém luyé. Pasot tonte longna jedda. Last-ot okang kírísém supak luyé. Sém supak ako ngo supola po. Khontek pisot ako ngo supak sém kupakla kabongkupé, boni sém. Lagi bongkupé. Daya ro lugla. Okang kírísém. Okang kírísé gelam mabong jihetu sé sompé dubo tu. Sompé lékop kayémílo mane yumra gom sundoram mabong. Mama okang delaiyém logu ma. Supak kontéko dhakil lebo. Oke, ayo ebo. Odokké sé akon sé tu usal dung pura. Pura usal dung. So ngo jenmo tung. Odokké réngama kangkíto sé okkoji. Sém kabék dun. Sé yaddum nanné. Diwang kékki molle tung kangkanopé. Sékki supak ngo yaddubiyé. Engé oying sém. Engé oyingém yaddubiyé mílo pak dokorak. Jetkabong jihetu ngo supak kangkanopé yaddub lagai. Appí sém supak kangkano guri ro ko yaddubiyé. Right, koto pora. Moja supak yaddubiyé. Supak engé chin chin deme kabék tok. Aput guri pakka. Jaluk guri líkdung ahulo ko. Odokké mirchi sémbai líkyebo. Supak sémbulum líkamam tagbong appí. Dokané kabong nangko molero. Odokké supak last-ot sémbum ngo líkyé. Sé okkon kangkin dun nolu. Sé bí hoise bangko. Pirme pirme on bangko. Sé ngechin onyilo sémpé pirme pirme on bangkom líkyémílo kore kore olai ko dopora. Émpil ngo supak sémbulum líkyé. Supak sém kontéko ko dhakil lebo, odokké joigel dotobongka. Supak ngo ako sé ngechin oyi sém dhakoni kupagol kapoyeku. Nampo Dokan kabong dei. Ekebare dokan dan kabong supak. Bangko piri so kangkíto, apir apir ola. Sangdum aru dorak dok kepor kepor ola, ipé dopora kore kore ola. Ai kabong. Supak réngama ready kabong, sé ngetinoi deku, odokké sé sompa, okang yubu ami deku, odokké sé apiné obol dubong, ngo supak tupi ebong apiné. Méngang aram so apiném tupi dubong, ngolum nyai méng. Tuplík biyébong. Supak sé bhaji sok tuplík biyébong. Odokké sé ngetinoi sém supak tupiyébong. Supak sém ngo nyai jolík biyébong. Omista kapé kabikan sirok onying kírísé. Moja. Doporun. Yobe. Enge oinge. Ajejon bangko. Rémpé milaila mane ké tangna siro. Sompal dilo okange. Okange. Yobe. Yobe. Rémpé mane bhaji ko. Moja. Mota. Oka sa yobe la tegam dango. Yobe la tegam belo, duso mane yobe pai muloi malíkdak. La tegam da sampa malíkdak. Kamyo na hai bu. Reke bu maram bidak ko na. Ado pora hai. Yobe pamule rémpé mane bíkké malíknam dé. Niyom pai bu. Odokké pora pom sin pula tum glass ko. Pora pom sin pula. Silok video sém kapé katon nolu comment ko lubilang. Odokké aipé maimílo like ko bilang, share bilang. Ngok channel sém sin subscribe péna mikpanyo, sa aiyé pé réngama.